ketamine, weed, MDMA, coke, crystal meth, alcohol, benzos, speed, shrooms, nos, DMT, crack, heroin, dope, acid, opiates, Valium, steroids. Wedi dal eich sylw? Mae'n debyg eich bod wedi clywed am y rhan fwyaf o'r rhain. Wedi gweld pobl yn cymryd rhai ohonyn nhw, ac efallai eich bod wedi cymryd rhai ohonyn nhw'ch hun. Does dim rhaid dweud y gall cymryd unrhyw sylwedd fod yn beryglus. Yn enwedig os nad ydych chi'n gwybod o ble maen wedi dod, pa mor gryf ydi o, a chyda beth mae wedi cael ei gymysgu. Ond ydych chi rioed wedi ystyried y peryg o gymysgu sylweddau? Ydyn ni'n galw hyn yn ddefnydd Polygyffur. Gall cymysgu sylweddau achosi ystod mawr o broblemau i hyd yn oed y defnyddiwr sylweddau mwyaf profiadol, hyd yn oed os ydy'r ddau sylwedd yn gyfreithlon. Mae pob cyffur yn gemegin, ac unwaith mae rhywun wedi ei cymryd, maen nhw'n rhagweithio gyda beth bynnag arall sydd yn eich corff. Fel arfer, dyma sut ydych chi'n cael y ben feddw neu'r hau, oherwydd y ffordd mae eich corff yn adweithio. Ond ychwanegwch rhywbeth arall i'r gymysgedd honno, ac fe all eich corff ddechrau gwneud pethau annisgwyl. Cofiwch, mae alcohol hefyd yn cael ei ystyried yn gyffur, a gall gymlethu sut mae sylweddau yn effeithio arnoch chi fel arfer o'i cymryd gyda'i gilydd. Enghraifft, gall cymysgu alcohol a cocaine greu trydydd cymegin yn eich corff o'r enw cocethyline. Mae hwn yn sylwedd all godi cyfradd curiad eich talon a'ch pwysedd gwaed i lefelau uwch na cocaine ar ben ei hun, gan gynyddu eich risg o trawiadau ar y galon a strokes, hyd yn oed mewn pobl cymharol iach. Mae adwaith tebyg i'r cyfuniad o alcohol a ketamine. Mae ketamine yn fath o anesthetic, ac mae alcohol yn iselio'r system nerfol ganolog. Gall cymysgu'r grwpiau sylweddau penodol yma fod yn beryglus iawn gan achosi'r anadl arafu ac hyd yn oed stopio mewn rhai achosion, effeithio ar raddfa curiad eich calon, gan gynyddu'r risg o stroc a thrawiad ar y galon, ac hyd yn oed achosi problemau sylweddol hir dymor gyda'r bledren. Dyma ychydig o esiamplau o'r cymhlethdodau all godi pan rydych chi'n dechrau defnyddio eich corff fel gwrthrych i gymysgu gwahanol gemegau ynddo. Nid yw cymryd cyffuriau byth yn ddiogel, ac mae'n rhywbeth na fyddem yn ei gynghori, ond, os ydych chi yn defnyddio, dyma rai ffyrdd i fod yn fwy diogel. Peidiwch â chymysgu eich sylweddau. Gall gwahanol gyffuriau gael ymadweithiau cryf gyda'i gilydd pan mae rhywun wedi ei cymryd. Yn dibynnu ar gyfuniad y cyffuriau, gall yr rhain amrywio o sgil effeithiau annymunol i ganlyniadau angheuol o bosib. Mae hyn yn cynnwys alcohol sydd hefyd yn effeithio ar eich gallu i asesu risg, ac yn eich gwneud yn fwy tebygol o wneud penderfyniadau byrbwyll. Felly, os ydych chi'n gweld eich hun a dewis o gyffuriau, cadwch at un. Dechreuwch yn fach. Mae gan gwahanol bobl o ddefniadau gwahanol. Peidiwch â chael eich effeithio gan beth mae pobl eraill yn ei wneud, oherwydd gallai rhywbeth sy'n niweidiol iawn i chi fod yn llai niweidiol iddyn nhw. Mae'r rhai cyffuriau yn cymryd dipyn o amser i gael effaith, felly mae'n gallu bod yn anodd gwybod os ydych chi'n cymryd gormod. Unwaith ydych chi wedi cymryd rhywbeth, dyna fo, mae o wedi i'w wneud. Felly, byddwch yn ofalus, dechrau'n fach, disgwyl am awr, a gweld sut ydych chi'n teimlo. A peidiwch a'i wneud o ar ben eich hun, cadwch o'n gymdeithasol. Gall cymryd cyffuriau ar ben eich hun ymddangos yn ddiniwed, ond os oes rhywbeth yn mynd o'i le, trip gwael, ymateb annisgwyl, neu hyd yn oed gorddos, does neb yn o'i helpu. Does neb yn gwybod beth ydych chi wedi gymryd, faint, neu hyd yn oed ble rydych chi efallai. Yn syml, rydych chi mewn trafferth. Felly, cadwch o'n gymdeithasol. A dywedwch wrth rhywun beth rydych chi wedi gymryd. Gallai achub eich bywyd. Peidiwch â gadael rhywun ar ben ei hun os ydyn nhw wedi cymryd rhywbeth. A darganbyddwch beth maen nhw wedi gymryd. Gall alcohol, opioidau, benzos, ketamine, MDMA a llawer o sylweddau eraill, achosi berson fod yn anymatebol a'i rhoi mewn peryg difrifol. Os bydd rhywbeth yn digwydd, bydd y parafeddygon angen gwybod pa sylweddau maen nhw wedi cymryd mwyn iddyn nhw allu dechrau ar y driniaeth sydd. Mae'r wybodaeth hon yn ei hun yn bwysig iawn. Gallai fod y gwahaniaeth sy'n achub bywyd brin. Parchwch benderfyniadau, pobl. Peidiwch â gadael i bwysau cyfoedion ddigwydd. Gallai fod nifer o resymau pan nad yw rhywun eisiau gwneud rhywbeth. Ond wedwch chi be? Does dim ots. Cyd syniad yw popeth. Unwaith maen nhw wedi dweud na, dyna fo. Yr unig ymateb cywir ydy i ddeud, iawn mate, dim problem, a symud ymlaen. Mae'n syml. Mae ei droi'n gellwair yr un fath a rhoi pwysau ar rhywun, a bydd yn cynyddu ei pryder a'i poeni. Felly,
Os ydych chi'n ei wneud o, peidiwch. Ac os ydych chi'n gweld rhywun arall yn gwneud, camwch i mewn a'i stopio. Byddwch yn ffrind da a peidiwch â gadael i bwysau wthio neb i mewn i wneud rhywbeth dydyn nhw ddim eisiau ei wneud. Peidiwch â rhannu offer defnyddio cyffuriau, hyd yn oed arian papur neu offer ysmygu. Efallai fod yn edrych fel syniad da i'w basio a'i rannu, ond gall hyn fod yn ffordd berffaith i drosglwyddo haint. Os ydych chi am gymryd rhan, gnewch yn siŵr fod gennych eich stwff eich hun i leihau y risg o ddal cyflwr fel hepatitis neu herpes ymhlith eraill. Yn bwysicach oll, os oes rhywun angen help, peidiwch ag oedi, ffoniwch 999. Gallwch wneud hynny'n ddienw, fel bod neb yn gwybod mai chi sydd wedi gwneud. Os ydych chi'n gwneud, gnewch yn siŵr eich bod yn pasio'r neges ymlaen i'r parafeddyg neu un sy'n cymryd yr alwad o ran yr hyn mae'r person wedi ei gymryd. Gall y wybodaeth honno wneud y gwahaniaeth rhwng y parafeddyg yn achub rhywun yn y fan ar lle neu ei bod yn gorfod disgwyl i mynd i'r ysbyty am driniaeth. Gall yr amser hwnnw fod y gwahaniaeth rhwng byw a marw. Mae dan 24/7 hefyd, a nhw ar gael 4 awr ar hugain o bob dydd 7 diwrnod yr wythnos. Ffoniwch neu textiwch nhw i ddarganfod sut y gallant eich cefnogi i ddod o hyd i wasanaethau yn eich ardal all eich helpu chi. Cymrwch yr amser i gymryd saib a meddwl. Gallai wneud y gwahaniaeth.